Bonzour, ki fek zwenn nou la bomaten, ou zwenn nou dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi dan topik konversasyon, mon zwenn avek de mizisyen. Toulezour nou anmenn en santer e nou koz avek en santer. Me ozordi, kwa ki vreman fer sa santer ganny en sanson, ozordi nou pral pli profon. Behind the scenes, parey mon dir, i annan bann dimoun toultan ki behind the scenes, ki met tou sa melodi, tou sa bann pti bout, en bout pour arive ganny en sanson. E ozordi, mon akey basis Tony Gilly avek mwan, e osi drummer Mervyn Nibourette ki zwenn mwan la bomaten, ki nou pral en pti pe pli profon dan zot pour konnen ki vreman zot lanmen i fer, parey dir, sa mazik ki vreman fer en sanson behind the scenes. Ozordi Sesel, fer ou topik, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Tony, Mervyn, bonzour. Bonzour. Wi, zot ete? Pa mal, ok, mersi bokou. Byen, mersi. Somey dan lizye. Zot toulede. E wi. Well, i en pti pe difisil pour lev sa bann ler. Me selman, wi. Leve, leve, wi, letan. Wi, nou granmaten nou, me selman, from 5h30, i en lot zafer. En lot zafer. Selman enn fwa letan, i ok. Ek sa pti divan vann swet osi, fer keksoz, en? Sa ti rafresi. Pardon? Bann ler in asize lo lili pour dormi, la, ler ou bezwen leve. Alor, parey mon dir, toultan nou dir, nou akey santer, me selman pour vreman ganny en lanmizik, santer i sante, nou pa konnen vreman ki mannyer i ganny. I annan son versyon inovasyon elektronik, me selman pour tann en boudoum boudoum, en bon lanmizik, parey nou lanmizik Seselwa, toultan i annan bann dimoun par deryer sa lanmizik, e nou pa vreman vwar zot, si toultan pa dan en spektak, li menm lo en stage ou vwar zot, e ou tann sa dimoun ki pe sante, lo drummer, Mervyn, lo basis, Tony, apre ou vwar zot. Me selman apre sa, letan ou tann en sanson i sorti, nou pa konnen vreman. Savedir la ozordi nou pou al pli an detay, pli profon avek zot, lontan zot la zot. Lontan zot lo lasenn lanmizik zot toulede. Mon a konmans avek ou Tony. Dir nou lekel Tony. Mon Tony Gilly. Mon annan en bon pe letan, apepre 36 an, mon dan lanmizik. Mon zwe bas. Mon tous diferan lenstriman, me selman mon pli spesyalize lo bas. Sa mon, Tony. Ta letan sa, 36 an, en? Yes. Mervyn. Menm tape? Wi, zot konn mwan, en pti pe pli ba, dan letan, epi a lapros 30 e kek lannen, depi mon pe fer profesyonnelman. Ler mon dir profesyonnelman, mon bezwen tous en pti gin sa bout profesyonnel. Akoz profesyonnel, i annan dimoun kekfwa ki pa konpran sa, i de keksoz li. Profesyonnel, i like, ler ou fer sa as a profesyon. Tou dimoun, ou en profesyonnel ler ou travay. Ou pe fer sa as a profesyon. E apre, i annan sa oter osi, kot parey dan lanmizik ouswa dan sport, kot en boug i fer sa vreman lo en level vreman high, sa nou apel li en lot nivo profesyonnel. So, nou pe fer sa profesyonnel, like, toulezour. Depi bomaten ziska tanto nou pe fer sa. Ou konpran? Si en boug war mwan lo semen, keksoz mon pe al fer laba, ouswa, nou pe fer tanbour. I annan, swa i annan pour fer tanbour, swa i annan pour fer avek en keksoz, en meeting, ouswa en zafer. So, 30 e kek lannen mon pe fer sa. Konpran? Tou sa letan, en? Wi, wi, wi. 36 an, 30 e kek lannen, i annan i pe apros 30 e kek lannen. Zot in bezwen ganny son akonplisman dan en fason, zot in pas dan difikilte, mon mazinen. I annan bann dilenm ki zot in pas ladan. Nou al en kou dan sa bann direksyon koumsa. Annou koz avan COVID. Avan COVID, lanmizik ti pe roule. Avan COVID, ti annan bann letan osi ki ti difisil. Parey ler ou pe get lager Golf. Bann touris ti aret desann. E ti annan sa letan kot ti lotel ti napa nanryen, e ti difisil li osi sa letan. Ti letan tre difisil. E osi annan bann letan ki'n move normal. Laplipar bann group ki nou'n zwe ladan, nou'n debourye lotel, or spektak parey ou pe dir, oubyen vwayaze. Nou'n ganny keksoz tou anmenmtan, mon kapab dir. Yeah. Wi, pe parey, i annan son moman kot in tough, i annan son moman kot i, son moman zwaye, moman kot i gou. Bann moman tough, enn de pti keksoz, par egzanp, kote lenstriman, kekfwa ou konnen, Sesel nou osi napa labitid lanmizik sa letan, sa i bann moman difisil. Enn ler kekfwa bann moman en pti pe pli tough, kekfwa ou'n fer en travay, ou bezwen sa pti finans deswit, deswit, pour fer keksoz, kekfwa i tarde, kekfwa i annan prosedir ki pa sa. Apre, i annan de son bann pti difikilte ki la around toulezour, parey dan nenport ki travay, me selman ki ou kapab deal avek. Wi, selman i, konmsi on the whole, i keksoz ki ou kontan fer, ki nou'n ne pour fer sa, nou. Nou'n born sa. Konpran? Nou'n born sa, nou donn tou nou lavi, tou nou zefor sa. Nenport ki artis ki pe ekout nou la, i pou dakor pour dir, i pa zis nou de Tony, i annan enn de mizisyen osi around la, ki zot in donn zot leker, zot in donn zot everything pour lanmizik. Selman avan tou, ki mannyer konmsi, Kwa ki'n fer Mervyn, kwa ki'n fer Tony al ver sa bann lanmizik? Ti annan keksoz la deor konmsi, non? Wi, wi, wi. Well, nou ti kapab swazir en lot karyer. Wi. Nou'n konmanse dan lezot karyer. Me selman kekfwa sa ki anler li in deside met nou la, akoz petet pour tel rezon. Wi, i dir konmsi sa de pti baton ki pour ou, Mervyn. Wi, i dir, be sa, sa, sa e sa. E mon'n ganny en ta benefis par sa, konmsi mon'n, well, parey nou'n war lemonn, nou'n ganny sans fer en ta artis. Zot in fer en bon pe pei osi. Wi, en kantite vwayaze, nou'n vwayaze. E ler mon ti vwayaze, par egzanp, al promnen, i annan moman tough, la, e lot moman ankor kot i tough. Nou'n bezwen sanz pei tou, sak zour. Konmsi en zour ariv dan pei la, ou annan sound check, ou annan show aswar, lannmen 4 er, 3 er bomaten, ek sa lafreser, ou pran lot avyon, ou pe ale, ou pe fer sa pandan en semenn, en semenn edmi, apre ou pe tourn direk. Ou menm napa letan pour fer shopping, ou bezwen tournen. Dormi, ou bezwen dormi kote zorey, kote lizye, ou pa kapab. Lo semen, ou dormi lo semen. Wi, lo semen, ou pa lo semen. An alan. Wi. E ler ou arive, petet ou annan en lot keksoz pour ale ankor. I annan dimoun i war sa, i dir, non, petet toultan sa bann dimoun, swa be akoz toultan li. I annan rezon par deryer sa. Akoz son disiplin, son bann keksoz ki vin avek. Parski ler ou pe travay ek artis, ou pa kapab, ou pe ale lannmen bomaten, ou ankor dan bar, ou pe bwar laba, prezan ler bann la bezwen vin tap laport, avyon pe esper ou, keksoz koumsa. Of course. Oubyen pe rod ou pour show, ou shopping, whatever. Be wi. I en karyer, i en travay. Ou bezwen konmit ou lekor. I zis parey ou granmaten la, ou'n leve, ou bezwen vin fer Bonzour Sesel, be lanmizik osi koumsa. Committed. Wi, ou bezwen. Non, be la ou war, ou deza war sa serye la, parski nou sorti, nou leswar nou sorti perform nou. Wi. Selman nou bezwen leve granmaten vin la. Wi, sot lanmer. Apre nou leve granmaten, vin kot mwan. Sa disiplin la, savedir. Wi, definitivman, i bezwen la. I bezwen la. Savedir, Mervyn, letan ou'n konmanse, la, mon konnen lekipman in en pti pe evolye, bann pti pe inovasyon, sa premye baton, sa premye tanbour, ti konman kwa li? Well, be sa premye, parey mon ti dir dan interview, ti sa bout dibwa Takamaka, lo bwat dile. Ou pran en bout kouvertir laba, ou fer en senbal. Wi, ou bezwen konmans la, akoz sa letan ti napa, ti annan li. Me selman ki ou pou ganny sans pour al tous sa lenstriman kot sa bann dimoun ti practice. Ou gete? Ou asize ou gete, ou asize ou gete, mon ti ganny sans al bal, pa al bal pour danse. Akoz dan fanmir kot mon ti reste ti annan mizisyen. Alor, ler gran tantin pe al en kou bal, ki ti en pe, pa souvan, selman ler i ale, napa personn pour gid mwan, nou bezwen ale, al. Bezwen anmenn ou. Wi, bezwen anmenn mwan, napa landrwa pour kit mwan aswar. Alor, ou ale, ou asize la, ou asize la, ou get sa bann dimoun, ou gete, ou sey fer rezon, lannmen nou pas dan tou sa landrwa kot i annan bann bwat, nou fer amplifier avek. Savedir konmsi dan sa benn antye ou lizye ti fikse lo sa tanbour. Wi, mon ti kontan tou mwan. Kote, kekfwa bann dimoun i ganny en organn, en nouvo organn, ouswa i ganny en nouvo gitar, i zoli. Wi, apre mon zwe bas en pti pe. Wi, mon zwe bas en pe letan, mon, wi. Pandan 3 an, mon sey debrouye la, wi, wi. Pa'n kontan menm tanbour menm, finalman? Mon krwar finalman sa menm sa ki Bondye in anvoy pour mwan. Non, sa bann letan nou pa ti ankor frekante. Wi. Pa ti konn kanmarad? Mon ti konn li par non, par non. Selman nou pa ti pe frekante. Nou'n konmans frekante 97 par la. Wi, 97, 98. Bon, sakenn pour li. Wi, apre ler nou vin reste Mahé. Ben wi. Ki nou'n, la nou'n zwenn kanmarad dan group, la nou'n konmans vwayaz ansanm, travay ansanm ziska ozordi. Li, in al rod bwat dile, in al rod sa, ou ki mannyer ou'n fer? Pa dir mwan ou'n al rod lerenn koko. Mwan, sa bann letan ti annan mon frer ti kontan zwe gitar, mon gran frer ti zwe gitar, apre mon ti annan en neighbor, li osi tou, zot ti fer en pti band. Sa bann letan, ti bann dimoun ti pran, ti kontan zwe gitar, dan kontan, ti annan bann diferan bann dimoun zwe gitar. Ben mon ti tre, kekfwa 7 an, laz 7 an koumsa. E tou dimoun i zwe, swa pe zwe lead, swa pe zwe rhythm, personn pa pe zwe bass. Ti napa personn pour zwe bass. Ou war konmsi ti annan sa mank la, ou? Non, zis mwan, ler mon vini, toum, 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 gitar, mon osi, mon sey, konnen, personn, tou bann la i ankouraz mwan menm, personn pa dekouraz mwan. Mon zwe, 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 ler mon frer vini ek en pti zafer, li osi dir, "E, sa i zwe koumsa, rock and roll, whatever." E mon kontinyen koumsa, kontinyen zwe bass, kontinyen zwe bass ziska. Konmsi ou dir, ler ou gete bass, ou'n aprann tou lo ou menm, konmsi in vin koumsa menm? Ou kapab dir, wi, self-taught. Self-taught, wi. Selman mon ti annan bann dimoun obor mwan, en pe bann la ki ti pe zwe, zwe. Kekfwa dir mon fer ti laliny, whatever, dan sega oubyen dan sa. ki mwan mon'n fer, selman plizoumwen, mon kapab dir ou, mon'n asiz en bon pe lo mon lekor. Wi. Pour ou, apard sa bwat dile, ou ti annan dimoun ki ti, ou ti ganny gidans ou? Pa vreman. So, parey Tony pe dir, sa gidans i vin par sa bann dimoun ki parey li in konmans en pe pli zenn. Mwan apre, mwan, konmsi mon'n la, mwan, selman apre ler, konmsi mon'n antre ladan deep ler mon'n NYS. Ou annan sa bann dimoun obor ou, konmsi ki en pe pli eksperyanse, i dir ou, be non, sa pa fer koumsa. Eski ozordi, li osi, ankor, e ler i la, nou matonn, matonn, be pa devret tap sa koumsa, pa devret sa, tap li koumsa, tap, ou konpran? I normal sa, e ta dimoun in ed nou dan lanmizik, akoz bann mizisyen ki nou'n zwe avek, Cyril Vital, bann Bruce Freminot, bann dimoun ki mon'n travay avek. Jacques Valentin. Wi, of course. E la, nou still ankor pe aprann, ou konpran? Menm Msye André, apre bann lezot mizisyen around. Enn de, bann dimoun, apre zanmen ou arete aprann. Wi, definitivman. Akoz zanmen ou pou fini aret aprann. Wi. Alor, nou napa en lekol, nou pa'n al dan en lekol, nou. Me selman nou lekol in, parey nou dir, anba koko, partou kot nou'n ale. Kekfwa boug i dir, non, e ben, pa tap sa koumsa, ouswa mon'n war sa, ouswa ou menm get lo televizyon pour dir sa. Me selman sa lepok, parey ou pe dir la, kot ler nou pe konmanse la, ou bezwen swiv sa bann dimoun aze ki la. Zot in pli eksperyanse. Alor, zot i donn en pti tip, konpran? Zot ti mentor bann letan. Konpare avek konmela. Wi, konmela, i annan lekol, i annan online soz, i annan whatever ki annan. Pli fasil. Letan zot gete, eski neseserman parey sa ki zot ti a kontan anvi? Letan zot war sa bann keksoz nouvo zot. Zot pou konpare. Par egzanp, ou pe koz nou. La konmela, en, parey ou dir, i annan online, i annan bokou inovasyon. Wi, wi, wi. Mon krwar si devret annan, nou lepok, ti devret nou lepok sa. Manman, manman. Wi, wi, wi. I ti pou en bon keksoz, ou konpran? Me selman petet osi si ti annan sa, i kapab, i annan posibilite nou pa ti pou la osi. Wi. Akoz sa level, parey mon fek dir taler, sa professionalism, petet nou ti'n, by 5 an, nou ti'n pran sa. Nou ti'n ganny leson, be manke ozordi nou pa ti la, konpran? Wi. Kot i fasil konmela. Konmela i pli fasil. Konmela nenport ou anvi, si ou tape, ou rode, ou gete, bon, leson ou aprann. Me sa bann lepok, the traditional way, ki ti annan sa letan. Wi, wi, wi. Non, me menm si ti annan laklas, ou konpran, ti annan laklas, ou fini konpran sa depi laz 5 an, 6 an, ou konpran sa. Bon, si ou aprann li selman, akoz ou, i ti pou pli devlopman. Me zot ale online konmsi zot de pou gete? Ou bezwen rode, ou bezwen get bann keksoz ki ou pa konpran ki arive, konmsi ki ou'n manke dan lepase. Ou bezwen go back. Konpran? I enportan li. Epi i annan kalite lanmizik ki ou zwe, ou bezwen al fer resers lo en kantite. Mon kontan akoz zot de zot la, anmenmtan zot dan metis. Zot toulede ansanm, parey ou dir, zot fer zot pti kankan, i leve, zot pti speed, me selman apre i fini la menm. Non, me i enportan li, akoz ler ou war enn pe al dan move direksyon. Nou fek dispit, pa dispit, me selman yer mon sipoze arive, mon konpran 5 er. Bato pe ale. 4 er edmi, dir mwan, be oli ou? Mon dir, mon pe vini. Mon krwar konmsi mon vini, mon arive dan 5 er mwens en kar, mon lo bato, nou ale. Be, apre mon realize pour dir, be, mwan, mon pa'n konpran pour dir 4 er edmi. Me selman, sorry, mon pe dir sa, konman i dir keksoz toulezour. Prezan, mon dir, be, ok, prezan mon dir, ok, mon pe vini. Konmsi fini la menm, apre ler nou vini, ler mon vini, mwen 20. Ler nou koze, nou fer nou joke parey labitid, nou bak lo bato, nou sipoze pe al fer sa, e nou'n ale, nou fer emisyon, it was very successful, nou tournen, fini. I enportan li, parski enn i bezwen direkte enn kote ki ale, lot kote. Mwan osi petet mon dir, e, be alo, be, ou pa krwar sa koumsa, e pou dir mwan, non, petet i a met en pti latet anler, apre lannmen, ou fer rezon, i pou dir, e, wi, yer ou ti byen, ou. Ou konpran? Akoz i annan moman ki ou pe get la, ou pa pe get laba, ou konpran? So, i arive, i normal sa. En teks ki'n tonbe, manrmay 74, mon krwar ou sa, en? Wi. I dir, bonzour Mervyn. Bonzour. Manrmay 1974 sa, yes, keep it up. Only parey in teks, en, manrmay 74 sa, en? Mon pa ankor, en, i dir, bonjour à tous, demann Mervyn si i bat tanbour elektronik osi, ouswa si zis tradisyonnel. E eksplik nou en pti pe ki mannyer i tune tanbour. Mersi. Well, en bon kestyon. De kestyon i annan la, en? De kestyon. Tanbour elektronik, wi, mon zwe, me selman i pa mon favourite. Ok? I pa mon favourite. Ou prefer kwa? Pardon? Ki ou prefere? Non, mon prefer akoustik. Akoustik. Mon akoustik, tou mon akoustik, ziska mon, wi. Me selman i pa defann mwan, ler melanz en pti bout. En pti bout elektronik ladan, se pour ganny the sound. I depan lo proze ki ou pe fer. So, mwan, mon pa pou sorti kot mwan avek en tanbour elektronik pour mwan al zwe anywhere, non. E i pou zenn mwan, mon lavi pou malere. Ou apel La Réunion. La Réunion, zot donn mwan en tanbour elektronik pour praktis lo la. Mon fer mon lavi malere. En semenn antye mon lavi malere, wi. Malere, malere, malere. Konmsi ou'n zwe ki ou a fer? Ki ou a fer? Ki ou a fer? Mon leker pa la. Wi, napa feeling, napa santiman, napa lanbyans. Napa lanmour ki ou pe fer konmsi. Non, mon keksoz i la, mon leker i la, tou mon keksoz, mwan. Zis selman sa son, sa li menm li, prezan pti zafer, i pe bouz bouze, la, i pe zwe, pa for. Pa li ki ou anvi. Non, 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 non. Apre, tuning tanbour, i en keksoz ki mon'n fer bokou resers lo la, e mon ankor pe fer resers lo la. Akoz se ta ki donn ou son keksoz. Gitar i senp, i 440. Selman i depan ou si ou pe customize ou keksoz. Sa i lot zafer, petet ou dir, OK, ma desann sa, ma fer sa, ma fer sa. Me tanbour li, i en pti pe konplike, according to kwa ki ou pe rode. Akoz ou annan diferan tuning. Ou annan tuning pour jazz, ou annan tuning pour rock, ou annan standard tuning. E apre ou menm osi ou anvi customize ou tuning, ou customize. Apre ou bezwen pran li dapre not, ou konpran? Dapre not ki ou pe rode, pour dir tel, tel, tel not i sa, sa, whatever. Pour ou osi, Mas, parey? Wi, be ou bezwen akorde. Akorde. Ou bezwen akorde. Akorde, pa tro mon zafer. OK. Ou bezwen akorde, 440 parey i pe dir, sak lakord i annan son zafer ki ou met lo la. E menm nou, nou fason tune tanbour, anfen, tou kou nou tune ansanm, nou fer sir ki nou ganny li byen konmsi. Nou ganny li byen. Nou son i balanse. Kekfwa ozordi nou anvi met, sepa, i anvi met son snare la. Or, nou gete ki nou pe al zwe, ki nou pe al zwe, prezan nou. Si en dimoun, en santer, ouswa en santez i vini, i rod Métis pour akonpanny li dan en nouvo album ki pou al fer, ki mannyer i pase la? Mon konnen ou pa asize pour tal kat lo latab, selman pour ganny sa bann son ki sa santer oubyen sa santez i anvi konmsi. Ki mannyer pou pase la? Ou a pran sa bout. Si en dimoun i vini, anfen, en dimoun, i annan dimoun i vini, i napa en melodi, or i annan dimoun i vini en melodi. I tou depan. Si en dimoun napa en melodi, kekfwa ou bezwen get sa teks ki pe koz lo la, pour met li dapre sa mood. Si i fer lapenn, si i zwaye, ki mannyer sanson i ale. Oubyen, si en dimoun i annan en melodi, la ou konmans travay lo la, ou konmans rode, gete bann lakle, fer, bezwen fer sir i mars byen ek kanmarad, ki lanbyans sa dimoun i bezwen. E from la ou konmans travay avek. Konmsi sa bout apre osi ou fer parey konmsi la, oubyen ou lekel ki pou esper kanmarad la? Ou rod avan pour ou al lo li, oubyen li ki vini konmsi? Non, i tou depan. Par egzanp, OK, kontak, most of the time, akoz Tony band leader, kontak i tonm, i vin lo li. La ou war en telefonn i sonnen. Si pa ganny mwan, i pou rod mwan. Pi mwan, i annan zafer enteresan la, nou pe al enpoze, pa vini, pa whatever. La, li, nou deside ansanm si nou pou pran sa proze, si nou pa pou pran sa proze. OK. Ouswa, i annan lot fason ki li pe travay en proze, ki zis li ki pe al travay lo sa proze. So, mwan, ou demann nou lo zafer Métis, nou pou bezwen asize ansanm pour gete si nou pou pran sa proze, si nou pa pou pran sa proze. So, fer krwar si nou pran, nou dir, OK, nou pou pran sa proze, kan nou pou konmanse, ki mannyer nou pou sarze, par zour, ouswa par sanson, ouswa ki studio nou pou ale. Ou konpran? Tou sa la i enportan. I enportan, tou sa la. Akoz studio i enportan. Kot ou pe travay, ou bezwen konfortab. Konfortab, wi. Se sa. Ou konpran? Bezwen konfortab. So, i annan en pti pe desizyon ki ganny fer avan. Apre ler desizyon ganny fer, parey sa Tony pe dir, sa dimoun i anvoy sa demo kot li. Si i annan sa demo, si napa sa demo, li pou al kot sa dimoun. Parey, mon rapel lepok nou ti al kot Patrick Victor, nou bezwen monte tanzantan. Patrick asiz ek son gitar, nou pran en pti kafe, nou la, i zwe son lanmizik, sa lepok, pa ti annan bann pti sistenm pour rekorde, se pa lo telefonn, se pa whatever. La nou desann, tanzantan nou monte, nou monte. Apre nou ganny sa en pe sa lide dan, wi. Lenspirasyon i antre, ki anvi, ki pe evoke, la nou. Apre from la, then nou deside ki studio, sa nou demann sa dimoun kote ou'n gannyen. Prezan studio i pou depan ki mannyer studio i ete konmela. I annan studio ki ou kapab zwe live. I annan studio ki ou antre napa nanryen, en. Pardon? I annan studio ki ou antre napa nanryen, wi, sa menm sa ki mon pe dir, en computer avek de pti zafer ki fer sa ki mon pe dir. Anyway, sa, petet sa dimoun li, i annan son kalite travay ki i pe fer. Or, i pe fer sa en home studio, ou konpran? E nou pou bezwen gete la si nou pou al fer sa keksoz live, ouswa si nou pou fer en maket, apre nou pou pran, nou pou anmenn lot studio pour nou kapab al bat tanbour, ouswa pour fer bann lezot keksoz. Konpran? So, si nou deside, nou dir, OK, Tony kot li, i a mont sa maket, i a fer tou keksoz. Oubyen sa dimoun i annan son maket, i annan son demo. Ler nou anmennen, nou deside, nou dir, OK, nou pa pou al gaspiy letan laba, nou fer sel al laba. Konpran? So, si nou pa al dan sa studio kot nou pou fer sel zwe, nou ale, tou dimoun nou fer sel zwe. Tou zafer laba i fini. Ou konpran? Pli bon tou. I pli bon tou. Konmsi nou fer sel zwe, nou ganny sa santiman. E en lot keksoz, si nou bezwen azout en mizisyen, par egzanp en gitaris, ouswa en saksofonis, then nou ganny kontak ek sa bann dimoun. Alor, ler nou pe mete, i depan, ler nou pe met sa labaz, i kapab sa dimoun i la li, i fer en sezon ansanm ek nou, oubyen nou dir, be oke, sa dimoun kekfwa li, i pou pran li en pti pe letan pour li adapte. Akoz i annan travay ki 3 an, 4 an pase, nou'n fini annan sa dan lespri. Parey nou travay ek Isham, in fini la. Nou zis nou bezwen vini refresh, fer sa en sel kou. Be sa bann dimoun, zot i pou pran zot en pe letan pour zot adapte, akoz sa sanson i nouvo. Ou war? Alor nou deside si nou fer dimoun pou vin deswit, ouswa si pa pou vin deswit. Alor la, apre, bann keksoz i roule koumsa. Until the album is out. Sesel, si ou fek zwenn nou, zwenn nou dan topik konversasyon, parey mon'n dir, parey Mervyn i fek dir la, pour ou ganny sa sanson, vreman i annan bann dimoun for par deryer en lanmizik, avan ler zot ganny en sanson, parey ou dir, si ou pou rod en band Métis ki la devan mwan ozordi, ou bezwen kapab asize lo latab, tal kart, ki mannyer nou pou fer avan ou al dan studio. Si mon pou dir zot, mon kontan mon akoustik, mon lanmizik tradisyonnel, mon en pti pe antik mwan. Mon lanmizik tradisyonnel, konmsi mon tann sa bann zafer elektronik dan mon zorey. I fer ase byen, me selman, si mon swazir, pa vreman. I annan son plas. Ou konpran? Be selman fodre nou pa perdi nou idantite, fodre nou pa perdi sa. Be menm ou kapab dir sa, fodre nou pa perdi sa roots. Aprann lenstriman. En? Aprann zwe lenstriman. Wi, wi, wi. Wi, annou aprann. Wi, sa ki Tony pe dir la, i enportan li. Bokou, konmela marmay, zot le, they want to become the star before sa bout anba. Akoz ou anvi ale laba, be the star, ou bezwen konnen kisisa en piano, ou bezwen konnen kisisa en violon, ou bezwen konnen kisisa en whatever, en akordeon. Egzakteman. Ou war? E ou bezwen annan sa basic lo en lenstriman, parski ki mannyer ou pou kree si ou napa sa? Kanmenm, senp pti, de trwa senp pti lakle ou bezwen konnen, kapab, wi, enportan, ou war? Egzakteman. Me selman parey zot, Métis, parey yer swar, en legzanp yer swar, zot in al dan zot show, dan sa, konmsi zot menm zot, zot in fini abitye ek sa sistenm lotel, routine zot, en. Zot konnen ki zot pou zwe, kantite sanson zot pou zwe, dan plas kantite tan letan zot lotel, me selman parey zot pa fer en spektak, en. En spektak, dizon, mon dir en dimoun vedet, petet parey Jean-Marc Volcy, permet mwan, mon nonm ou non, i dir pou al fer en spektak, bezwen Tony lo basis, bezwen Mervyn lo tanbour, ki tou nou war zot tanzantan. Ki mannyer i marse pour zot la? Konpare avek Métis, zis zot de ki pe al dan sa spektak. Apre, i annan bann lezot mizisyen ki Jean-Marc in rakle konmsi pour met ansanm. La, sa dimoun ki'n fer krwar, ok, Jean-Marc, en show Jean-Marc, parey ou pe dir. In get son bann mizisyen, in get nou. Wi. Mon ti zwe dan son band, dan Boya, mon'n zwe en bon pe letan, Mervyn osi. Apre nou de zwe konser ek li. Nou zwe kantite konser ek li, nou vwayaz en bon pe ek li. Ok, konman en legzanp, Jean-Marc, i vini, i dir i annan konser, i pran son bann sanson, tan sanson pour zwe, son konser pour dir, son dirasyon pour sa. La, i donn ou bann lanmizik, ou aprann. E ler ou vini, la, ou konmans prepare, li dir ou son bann laranzman dan konser, i dir pran sa, i pran sa, i pran sa. E ou angaz ou dan sa, sa ki li anvi. E kekfwa son dirasyon preparasyon, fer krwar i dir ou 2 mwan. 2 mwan ou annan pour prepar sa, pour kit sa dan ou latet, pour tenir sa laranzman. E koumsa ki roule. I difisil, Tony? Selman? Mon kontan fer. Ou kontan? Wi, mon kontan. I difisil. I pa difisil, mon kontan, i annan keksoz parey mon dir. Par egzanp, Mervyn, i en dimoun ki, ler nou pe prepar sanson, dan preparasyon, i en dimoun ki kontan note li. Mervyn i note, pour ale pe not tou bann pti bout. Mwan, mon en dimoun pa note, mon kit dan mon latet. Kit dan ou latet. E mon dir, zour mon konmans bliye la, aret zwe lanmizik, aret sorti lo lasenn. Konmans bliye, aret zwe lanmizik. Wi, akoz la, mon konmans bliye, akoz. Ou pa pou note? Mon pa zanmen note, mwan. Ou pa note. I reste dan mon latet. Ou konpran? Li, i en dimoun ki kontan note. Nou note akoz si an ka demen nou vini, nou bliye serten par de laranzman. Sa menm li son teknik, i kontan note. Mwan, mon kontan mazin dan mon latet. Apre, konman nou pe servi nouvo teknolozi, bann nouvo teknik. Alor, i very important pour pa bliy okenn, en senp pti keksoz, si ou bliye konte, akoz tou keksoz pe sync konmela, keksoz, bann lanmizik pe sync ek lalimyer, pe sync avek zimaz. Wi, wi, tou sa la, i annan. Alor, si en senp mistake ou fer la, savedir ou'n fini 2 segonn, 3 segonn, ouswa sape. Ou fini sape. Ou out of sync. Savedir ou pou perdi along the way. In deza arive dan en show, en konser ki zot pe fer, ki zot in perdi en kou, konmsi ou out of sa, konmsi in ta ting ting, e vin tong, i arive, i arive, i arive. Nou imen, nou. Kontinyen zwe. Non, nou bezwen kontinyen, leksperyans. Leksperyans ki konte. Non, nou pa pou kapab. Leksperyans ki vini, pa pou arive, en gro zafer, wi, wi. Selman en pti sa, kekfwa nou ki konnen, nou get kanmarad. Selman leksperyans, ler i zwe son bann rol la. Akoz leksperyans i tre enportan dan tou keksoz. E ler i ariv bann keksoz koumsa, leksperyans i pran plas la. Wi. Kote ou, se pa ou bezwen al zwenn sa lot dimoun, oubyen sa lot dimoun zwenn ou, lot ki bezwen tyonbo kanmarad, apre sere, kekfwa i annan dimoun ki pe get spektak, i war sa konman en zafer, en keksoz in pase. Ou'n tande dan ou zorey ki mannyer. Nou konnen, akoz ou ti prepare, pa ti sipoze koumsa. Nou konnen. Nou konnen, pa sipoze koumsa, me selman in pase. Wi. Savedir si mon ki pe ekoute, mon pa pou konn nanryen, mwan. I kapab ou pa konnen, wi. Mon pa'n tann nanryen. Ou kapab dir nou ti bon tou. Wi, wi, wi. I annan dimoun i konnen, i annan dimoun i konnen. I annan dimoun i konnen. Zorey i fen, zot konnen. En mizisyen pou konnen. Me non, i annan dimoun normal, parey ou, zot pou konnen, akoz i annan dimoun, zot pa zwe lanmizik, me selman zot zorey mizikal, zot fini konnen, wi. I annan zorey ekoute. Zot feel, i annan dimoun i kontan lanmizik, ekout lanmizik profon. Fodre fer atansyon tousala. I annan dimoun i ekout lanmizik profon, tou keksoz. I annan dimoun i kapab dir ou sa tanbour Mervyn ki'n zwe, Tony ki'n zwe sa bas, or Peter ki'n zwe sa keyboard. Konpran? I annan dimoun i konn, i swiv sa, i konn sa latous. Ya, wi, wi. Konnen. Ya. Annou pran en pe teks, en? OK. I dir, OK, Carole, bonzour. Metis, pa bliy nou Praslin, ler i ouver pour entertainment. Metis sa, OK. Demann Grandmaster bassist Tony pour eksplik nou diferans ant en bas gitar kat, senk ek sis lakord. OK. En kat lakord i tradisyonnel. I en bas gitar, son orizinal bas, kat lakord, standar. Senk lakord, ou'n azout en lakord B, sa lakord pli ba, so ou'n met li en B, transfer li B, ou ganny pli deep. En sis lakord, ou annan sa B, avek ou pti lakord, en C, lakord en C pli o ankor, ki... Me konbyen lakord i annan lo la? I annan sis, mon gitar ki mon zwe avek, i sis lakord, mon annan kat, mon annan senk, mon annan sis. Selman, i depan ki mon pe fer. Ki kalite louvraz mon pe fer. Savedir konbyen gitar ou annan la? Sa demande. Pour en 12, en 15. Pa dir. En 12, vwala. En 12. 15, wi. Bon, me se pa zafer. Mervyn, konbyen tanbour ou annan? Bon, ler ou pou gete, mon annan, bon, ou a krwar mon annan de set. Akoz mon customize mon tanbour, mwan. E mon even pa pe servi en bass drum konman mon bass drum, vwala, mon pe servi en floor tom, mon fer li vin en bass drum. Rezon akoz transportasyon. Well, transportasyon, rezon mon fer sa. Apre mon annan diferan bout. Ler ou pe gete mon annan en, de ouswa enn edmi. Akoz mon annan diferan bout. Be mon pa pou kapab annan plis ki sa. Wi, be pa zis sa landrwa mete, parski li, OK, li kapab met pandan, be kot zis enn, la i deza bokou, fini plen. Se pour transporte lo sa moter. Wi, be petet pour anmennen tousala. Pa lo sa moter. Pour le moman, mon tenir kek, mon ti pou kontan ganny de trwa. Mon ti a met zot la, me petet dan lefitir, mon kapab rod de trwa, wi. Akoz mon ti pou kontan ler mon diferan proze, diferan son. Petet en Yamaha, en Sonor la, en Pearl, mon annan en Pearl. Petet mon ti a kontan annan diferan, en Ludwig, ouswa en Mapex, ou konnen bann diferan mark ki donn ou diferan son. Savedir letan zot pou al en spektak, ki zot in ganny dir, zot ganny bezwen, zot in ganny rekomandasyon, ou pou bezwen swazir dan sa 12 la, lekel ki ou pou al avek, oubyen ou pou pran de trwa ou pou al avek? Wi, donk, mon annan bann gitar ki mon prefere. I annan gitar ki zis reste dan lakour, zanmen deor sorti deor. Konmsi, en? Wi, wi. Li reste la, mon bor. Dekorasyon? Wi, i annan kekfwa ki fer dekorasyon, e se, i annan mon fer dekorasyon, se mwan mon zwe li akoz lenstriman i zalou li. Fodre ou tous li. Konpran? Akoz si ou pa tous li, demen bomaten, i pa pou sorti byen, li, byen, i konmans, i pa zwe, en sel kou, nef i pa zwe, pe rode akoz, be ou pa'n touse. Egzakteman. Wi, i pa ou madanm. Konpran? Ou touse. Ou tous madanm. I parey, wi. Savedir letan ou leve bomaten, ler ou leve konmsi, toulezour ou bezwen get sa 12? Non, non, non. I konman i ete, i napa letan pour gete. Napa letan pour gete. Non, i annan en pe dan lizye. I annan en pe dan lizye, parey mon pe dir ou, i annan ki mon kit dan salon. I annan mon met dan lasanm. I annan, si mon dan lasanm, i annan pour mon zwe, selman laplipar fwa, toulezour, toulezour mon zwe gitar, practice, pa practice. Sorti perform, aswar vini, mon pou zwe menm. Akoz kot mon asize, mon vini konnen kot mon asize, annan gitar. Partou. Partou, mon annan gitar partou. Non, be kot i ete, annan enn. Kot mon asize, non. Gitar partou konmsi? Wi, wi, wi. Mon bezwen zwe li. Kekfwa zis, mon pa konnen si in vin en manni. En manni, mon bezwen zwe. Parski kan mon asiz dan sofa, fodre mon zwe gitar. Mon kapab get televizyon selman. En manni sa. En manni. Apre, i annan en lot kalite manni. Ou en tanbouyer, ou en basis, en tanbouyer. Mwan, dan lasanble, si delo i fre, mon sant for, akoz delo i fre. Prezan, zot de, vi ki zot tap lenstriman. Konmsi kekfwa zot pe asize, pe bwar en tas dite, ouswa keksoz. Pas en lanmizik, en sega pike, mon pe dir. Konmsi ou pa fer koumsa. Konmsi ou kit en kou sa tas dite laba, koumsa, ou osi koumsa, ou pa fer koumsa, ou osi, ou pa fer sa. Wi, definitivman. Asize, be wi. En ler, zis mon perdi. Ou perdi? Wi. Mon perdi dan letan konmsi. Mon al deep dan sa morso. Ki morso kekfwa lontan ou pa tande, ouswa, mon dir, menm sa, mon kontan, wi. Konmsi mon al deep, en ler zis de trwa segonn, konmsi ou apre, ou antre ladan, konmsi. Wi, apre ou dir, napa lanmizik i anmenn ou diferan landrwa, li dan lespri. Ou konpran? Parey ler mon dan studio, mon pe zwe en sanson. En ler mon la Paris, ouswa mon La Digue, ouswa mon Praslin. I depan sa mood ki sanson pe anmennen. You get carried away. Wi, menm dan en show, ler ou konnen. Ou bliye. Be yer nou fek pe zwe, mon sot en kou, mon dir, be ou pa'n manke ou, be akoz mon lespri in ale. In ale. Ou la menm selman. Mon la, mon, wi, wi. Sa santiman in anmenn mwan, in anmenn mon lespri en lot landrwa. Be selman mon krwar, degre nou abitye. Ou lanmen i pe fer menm zafer. Wi, wi, wi. Konmsi pe lav zafer sa, en pti kou tann. Wi, wi. Sa fourset in tap en kou sa kastrol laba. Annou pran ankor en text, i dir, bonzour zot tou. Tony, mon dakor ek li, akoz ek li, i bezwen dekok sa tanbour, plito Mervyn ki dekok tanbour la, en. Sanmenm sa, i bezwen sa akoustik, fer mon riye la bomaten, me si ou pe riye la bomaten, riye. Pli bon latizann, toultan mon dir la, mon osi mon riye. I dir, bonzour, Carole, ça va? Mersi, mersi. Mon sanson ki'n zwe avek lanmizik, i tre bon, e mon felisit sa de garson, de garson, mon dir de garson, en. 36 an i annan la, avek plis ki 30 an. Sa pa de garson la. Sa bann zonm for, parey mon dir bann fanm, bann zonm kalib, la bomaten nou pe koze. Ki fer mon imazin sa, mon dir bann zonm kalib, Mervyn, en. Ozordi, Zedi, 2021, zot in vin la kot mwan. Pour zot premye fwa. Bonzour Sesel, premye fwa zot in dir mwan. Depi ler i pe fer, wi. Disi 5 an, 10 an, mon rerod zot pour gete dan dernyen devlopman, kot zot in arive, eski Tony oubyen Mervyn pou dir mwan, Carole, ou konnen nou'n fini ek lanmizik, nou'n aret zwe lanmizik, ouswa zot in venture dan lot keksoz? Non, mon krwar pa. Mwan osi, mon krwar pa. Krwar pa, en? Non. Akoz? Me mon pa kapab viv san lanmizik. Pa kapab viv san lanmizik. Lanmizik en terapi li, en? Wi, pa kapab viv san zwe li. Akoz, pour mon pa zwe lanmizik, fodre mon paralize en kote lanmen, pa zwe, mon krwar. Me dokter dir aret zwe? Menm dokter, mon pou kasyet, mon pou zwe, mon fer krwar mon pa zwe. Ou pa pou ekout dokter? Non, si dokter i dir mon pa zwe, mon still pou fer krwar wi, mon pa zwe, mon dan lakour, mon pou zwe. Ou pou zwe? Wi. Napa problenm. Ou osi ou pa fer menm zafer menm? Be, mon krwar la kot nou'n arive sa laz, nou konpran fer. Wi. Konpran? Mon pa en boug lanmer. Pa pour ou, ha? Non. Well, mon atiz lo lanmer. Selman mon pa'n pran lanmer konman en profesyon. Ler mon part-time, mon kontan plant plante, me la konmsi pou al rekonmans lavi la, pou al repran en profesyon, konmsi konnen to acquire all this knowledge, konmsi pa, ou konnen, i pou en pe difisil. I pou en pe difisil. Nou pa ankor la, nou. Nou pou la, nou. Si nou pa ankor mor, wi, akoz. Metye sansib pou la. Wi. Wi, definitivman, parski ler nou ti kree band, nou pa ti kree li zis en band, nou ti kree li en mouvman. En mouvman, wi. Kontrer, i mank marmay pou swiv. I mank marmay la. Parey mon ti kapab akomod metye santye la ozordi. Malerezman, ki mannyer bann protokol i ete, nou bezwen zis akomod zot de. Napa problenm. Sa se next time, next time, nou kapab zot tou ansanm. Wi, akoz nou kree li mouvman, nou kree li mouvman. Kan i mank marmay pou koste, pou swiv, akoz, si Tony rapel byen, mwan osi mon rapel byen bann letan kot bann band ti zwe bal lontan. Be ou ti hardly lev en enstriman. Ler ou pe met lenstriman dan pickup pour desann kot sant sosyal, se pa mwan ki bor, be ler ou fer levanter, napa nanryen ater, bann fini anmase met la, akoz sa bann boug zot ti pe vini pour, zot ti kontan ede, anmenmtan zot ganny en pti tiket tanto. Ti 15 roupi, pa 10 roupi. Sa letan, wi, mon ti annan de bal, de bann sant sosyal, ti pey fre. Wi, ti pey fre, of course, e ti gou, ti gou. Be apre, sa bann dimoun ki swiv, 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 swiv band deryer, be i annan vin mizisyen. Ou war? Bann dile zot osi, parey, wi, zot gete, band pe zwe, zot la, zot la, zot la, zot la. Kekfwa se en bo zour, mon pa kapab vini, ba boug i mont lo la, i dir, be donn mwan, kekfwa bann la i ezite. Me apre i kapab zwe en bal, apre anmenmtan, wi, sa letan i ti menm kapab pran mon plas. Konpran? Si ti annan skill, konpran? Sa letan ti konpetisyon, ou konpran? Wi. Ou ti bezwen zwe byen pour ou kapab zwe. I pa ti a matter of konmela, zis, be ok, nou gard boug la, nou ale, whatever. Selman, anyway, lo sa kote nou osi, nou serye. Nou pa pou pran nenport ki mizisyen pour vini pour zwe, parski nou osi nou annan meday pour defann. Me ti si oli, in raise son bar high. Wi, definitivman. Apre, as a mizisyen, ou bezwen toultan rod mizisyen ki for pour kapab bouz pli o. Pli o. Konpran? Wi. I annan Barbara ki pe regard nou la bomaten, i dir bonzour, tre enteresan. Mersi Barbara. Apre, si mon pran en lot, i dir bonjour à tous. Carol, chapeau pour bassiste avec Mister Drummer. Sa de boug, koman i dir, en? Sa de boug, wi. La, Mister Bassiste, li, i glise menm ek son bas gitar. Keep it up, guys. Mersi. E dimoun ki pe ekout nou la bomaten. Mersi. E mon ti a voudre kapab koze ziska demen bomaten avek zot. Ok. Me selman, avan nou terminen, si i annan marmay, en, ki anvi vin pran leson kekfwa avek zot, eski zot pare pour donn sa leson? Definitely. Wi, definitivman. Yeah, yeah. Definitivman. Akoz nou ti'n konmanse, mon ti'n konmanse. E en keksoz ki tou kou mon anvi war bann marmay i kontinyen. Akoz lanmizik i bezwen kontinyen, keksoz i, konmsi, demen nou pa pou, i en terapi, i en terapi, i en terapi, parski fodre i kontinyen li. I pa zis mwan, i pa zis Mervyn, i pa zis, i annan ankor ki pou vini la, i pa zis zot, en, i annan ankor ki mon pou anmennen, en. I fodre, e mon kontan pour mon war, parey ler mon war bann zenes pe konmans zwe lanmizik, mon ankouraz zot, mon. E otan ki zot anvi aprann tou, mon pou la pour ede, mon. Akoz mon kontan war sa, mon. War, i annan, konmela i annan ta lenfliyans. E ler marmay i antre dan keksoz ki zot war zot konsantrasyon pou kase avek sa lot move lenfliyans. I normal sa. E mon krwar laplipar nou bann mizisyen, ki pa zis nou de Mervyn, bann lot mizisyen, si bann marmay i demande, i anvi aprann en enstriman, konmsi pa get li pour dir, men mon montre a boug, a boug pou bon. Kontrer mon pou fyer. Mon pou fyer, sa pas dan mon lanmen. Wi, wi. Kontrer fodre i bon menm. Wi, wi. Ou pa pou kapab en student ki pa fer byen. Apre, konmsi ou menm, mon pa konnen ki pou arive, i annan larelev. Wi, wi. Nou pa pou la forever, nou. I annan lot Mervyn ki pe vini, lot Tony ki pe vini. Wi, nou pa pou la forever. Nou pa pou la pour Pierre, nou pou bezwen bann dimoun ki lev sa, be mon ankouraze. Definitivman. I annan en dernyen kestyon mon anvi demann zot. Tou sa letan, preski en trantenn lannen, ou pe bat sa de pti baget la, akoustik, lot, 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 ou osi parey, bann vedet parey dir, Mister, enn in dir ou Mister Drummer, Mister Bassist, savedir zot in ganny bokou respe. Dan Sesel zot in ganny bokou respe. Mersi. E zot in dir zot pe kontinyen, ou kanmenm dokter pe dir ou pa tande, ou dir fodre ou mor. I annan lavi ladan, i annan dipen ladan. Wi, definitivman. I annan son moman ba, i parey en dimoun ki al lapes. Dan Van Sweet la, ou pa pou kapab koz bokou pwason, parey Van Nord. Annou pa pas dan Van Sweet la. Akoz, wi, la nou dan en gro tanpet la. Parski i annan COVID, nou'n asiz en an. E still kanmenm nou pe repran. Pa sa ki'n fer zot tonbe. Non. Be nou'n on nou. Nou pa'n lekoste premye kou akoz rezon lasante. Nou'n an kontak. Ler nou'n koste, nou'n fer sir nou'n met protokol parey, nou bann keksoz, met nou mask, sanitize. Nou'n fer de pti practice, nou'n fer de pti keksoz online, streaming, ek L'Alliance Française, en de pti keksoz, L'Alliance Française, wi. Zot afilye for ek L'Alliance Française, zot, en? Wi, mon krwar zot apresye nou travay, so. I annan dimoun ki pa apresye travay metis la, la. Well, nou pa konnen, parski dan lavi, ou annan left and right, ou pa konnen. I annan dimoun ki kontan, dimoun pa kontan. Petet i pa dir ou fran, me selman, ou konpran? Be sa lavi la, li, zis nou, nou bezwen, akoz sa bann sikse, sa bann, parey ou pe dir, sa lavi kot i vini, kot ou ganny pen. I pa zis vin koumsa. Ou bezwen bouze, al kot sa lotel, rod sa travay, e ler ou ganny sa travay, ou bezwen fer li byen. Fer li byen, ou bezwen fer fason fer li, pour zot kapab dir ou vin ankor. Wi, akoz la parey nou pe fer keksoz la, si en laliny pa bon, sa teknisyen i bezwen met on hold pour dir, be, ok, nou pa pou kapab al ek sa laliny. I annan bann pti detay ki ou deal avek, ou konpran? Ou travay ek details, ou details. Akoz an gro, deza la li. An gro, tou dimoun i kapab fer keksoz an gro. Dimoun i fer asiz li. Detay ki al fer asiz li, non? Ou bezwen travay detay. Ou bezwen disiplin, lot, sa bann pti detay koumsa ki al fer ou pli, ou war. Me ler ou pe, ti pe koz zafer lavi dan lanmizik, i annan, trwa ki mon annan, be nou'n fer sa, nou'n fer sa pandan 30 e kek lannen, nou'n fer sa. Mazinen. I annan. Wi, wi. I annan son moman o. 12 gitar, i annan pandan. Mazinen. I annan son moman o, i annan son moman ba. Be Be sa moman ba, sanmenm sa ki fer ou pli for pour gannyen. Ou pa kapab ler son moman i ba, ou dekouraze, ou dir ou pa pou fer. Ou fer tatapaz osi. Be letan ou ti gannyen, nou pa... The next minute, ou dir, a, mon'n dekouraze, the next minute, ou kapab ganny en gro proze kot ou a ou. Yer mon fek dir sa avek en artis, de manmay sa, Ras Ricky avek en son dalon. Mon dir, be, nou pe koz zafer lavi menm. Mon dir, be, you can be a billionaire the next morning, you can be a billionaire. Ou annan en sanson ki fer world hit. Exact. Ki mannyer napa lavi, ou kapab pa la ou Michael Jackson, ou pe vann plis CD ki Michael Jackson. Demen maten, you can make it. Sa ki mon dir, behind the scenes makes magic. OK, nou pou termin la. Mon kontan mon'n ganny zot en kout telefonn. Mon'n ganny zot, mon byen apresye. Parey mon dir, nou ti a voudre koze ziska demen bomaten, me letan pa permet. Me selman mon pou ganny zot en lot letan ankor, mon pou rod zot ankor pour nou kontinyen sa topik konversasyon. Pour ou ki'n text nou, ki pe demande konbyen Métis i zwe, i pran pour zwe en maryaz, mon pou donn Mervyn ek Tony ou kontak. E Mervyn ek Tony, i ava ganny kontak avek ou. E apre zot a fer sa pti dyalog la, pour konbyen zot pran pour en maryaz. E Mervyn ti sa premye mizisyen ki ti entrodwir mwan avek recording studio. E Mervyn ti mon favorite drummer. Thanks to Mervyn, Ricky Fred sa. Carol, mon drummer, i annan en pti menn, Sir Bennett in train pour vin, Sir Bennett in train li. OK, sa in pa'n fini son text, in aret dan semen, bann pti shorthand. Mon zis fer sir ki mon'n lir tou sa bann text avan ler mon ganny bate la bomaten. Ou ki'n partisip avek nou dan topik konversasyon. Mersi bokou, Sesel. E parey mon dir, mon promet ki detanzantan nou pou anmenn bann mizisyen ki nou konn zot pli profon. Parey mon dir, the magic behind the scenes is the musicians pour kapab reisi ganny en sanson. Mesye, mon konnen zot fatige. Mon mazinen zot pe al dormi la, mon'n lev zot granmaten, me... Non, non, larout pe al kontinyen. Ankor la? Konmsi koze ankor la, alor? La, nek Dimans 11 er diswar ki nou... Ki pou dormi? Apre foutbol la? Non, apre travay. Apre travay. Petet sa foutbol, petet sa final i a kalme nou la. A, Senyer. Be, OK, be, tou sa ki zot pe fer, kontinyen fer. Mersi. Parey zot dir, Tony in dir pa pou arete, in dir klerman, kareman pa pou arete. Be, mon pou rod zot, nou a gard kontak. No problem. Pas en bonn zournen ozordi. Anytime. Mersi. Mersi bokou. Mersi bokou, osi parey.